Lơ abih bang, ƀai tuh anai kâo yit sơsin laih. Kâo yit yua dah kơ kâo khăp pơmă ƀai tuh anai. Hơñit ñu yua dah ană kâo, ană kơčua kâo ñu hmâo tơlơi ruă pơbleh. Jing ñu nao mơai pơ bác sĩ, bác sĩ pơjrao pơbleh ñu, brơi kơ ñu đu lŏ jrao kiăng kơ ñum, kiăng pơsuaih kơ pơbleh ñu anŭn samơ̆ pơbleh ñu ƀu suaih ôh. Mơ̆ng thun tơm dih, tháng 1 tơm dih, 2019, bác sĩ pơmĭn kiăng kơ jing brĕč pơbleh mơnuih pơkŏn pơmŭt mơ̆ng drơi jăn ñu đah mơ̆ ñu mrah hmâo pơbleh thâo yua mơ̆ng drơi jăn. Jing mơ̆ng yan anŭn, jing mơi jing hmâo tơlơi tơnap mơ̆ng pran jua mơi, mơ̆ng tơlơi mĭn mơi, jing kơnang mơai kơ Ơi Adai yơh. Kơ bruă anŭn, jing ƀai tuh anai ƀu djơ̆ kâo tuh, yua dah kâo hmâo tơlơi ruă phrâo anai ôh. Samơ̆ kâo yit sơsin laih. Samơ̆ yua kơ hmâo tơlơi ruă anai phrâo, kâo hơdơr glaĭ kơ ƀai tuh anai kâo yit. Kâo dưm mơ̆ng drŭm hră kâo. Čang kơ drŭm hră anŭn kâo dưm ƀiă pơpă pă, kâo ĕp tơƀuh ôh, sơsin laih. Ană kâo phrâo tơm brơi tơm dih, ñu yua ngui tơgơ̆ ñu hmâo mă drŭm hră kâo anŭn ñu pơƀuh brơi kơ kâo. Ƀai kâo pŏk drŭm hră anŭn kâo ƀuh ƀai tuh anai. Jing kâo kiăng pơpha ƀai tuh anai hăng gih. Tăm tơlơi Jrai, tăm tơlơi Mi. Hello everyone, I'm gonna say a quick, hopefully, introduction about the song that I'm gonna do, both in English and in Jarai. I translated this song a year and a half ago when my son was undergoing a lot of medical treatments for his kidneys, because both of his kidneys were not functioning, and still right now without medication, it would not work right. So I translated this song because I was just, you know, crying out to God and just was, you know, praying that God would heal him because everything that the doctor did just did not work. And so it got to a point where if the medicine did not work, that they were gonna put him on a waiting list for kidney transplant. So that was pretty trying time for us. So anyways, I translated this song a while ago, put it in my Bible, and we moved. So in the process of moving, I could not find that pink Bible. I have other Bibles to use and the phone. But this week, my daughters brought me two of my Bibles, and lo and behold, I opened up my pink Bible, and the paper was inside. So I'm gonna do this song not because of the coronavirus. It's just a song praising God for his miracles and his great power, whether he heals us or use medicine to heal us. I'm just grateful to him for his kindness and just being with us all these years. And he is good. He is good. No matter what we go through, he is still good. So God bless you. I hope you enjoy this song, and we'll talk to you next time. Bye-bye. Yêsu, Yêsu ƀu hmâo hlơi ôh dưi pơsuaih drơi jăn mơi. Yêsu, Yêsu ƀu hmâo mơnuih dưi pơklaih ƀing mơi. Yêsu, Jesus, Jesus, no other man can set us free. Jesus, Jesus, conquering death, you reign victorious. Resurrection life flows through your veins, and its power is present here today, and it's for anyone who wants to live. And oh, we stand in awe of you and worship. Be who you are. want more of you. Oh, we need you, God. We may not have the words, but say, oh, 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 we need you, Lord. Yes, we do. We bless your name, the name above all names, the name that is worthy to be praised. Hallelujah. We bless your name. We bless your name. Oh, my soul, my soul, bless your name. We give you praises, yeah, for who you are. Not because, not because we want things from you, yeah. We wanna praise your name. I wanna praise your name because you are good, you reign, you sit on the throne. Hallelujah. Oh, oh, we worship you.